Oro submersible khlaiwi abo lifting khainai, lifting khainai. ওই পার এই পার খাবার দিয়ে দিব না, আর যেখানে মিডিয়া আমরা বলছি, এদিকে আর যাইতো না। Koyekta bisi tongo, belai twi crisis. Tai himle omo joto jagano crisis thik tongo, hai phano koyekta bisi belai crisis tongo. Amoni bisingo kaisa Borduar, chini Champa bisini o belai norok saimano Nareng, ayango amo rok belai twi crisis jaga. Hatai kotor area abo twi bo manthokya emon condition hamya. Tamoni bagwi chwng oro tini SDO, executive bai chwng kok salaikha, borok no twlangwi thangkha visit o. Twlangwi thangwi tamo solution khaiman, kaisa salaikha chwng motamoti, ar kaisa solution kaisa point tongo. Je point abo kaisa check dam tongo, aro hoite twi tisawi ayang area o twi supply na bagwi motamoti salaikha, kaisa project rok swnamwi chwng abono teisa kaham khe extend khaiwi nangkhai DM level o thangwi chwng abono kaisa project kotor swnamwi area o o twino available khainani bagwino chini o tini chwng thanglaimano khub success wnglaikha. Chini logi tongo chini oroni Honorable MDC borok gwnang Ganesh, tai chini kwcham EM borok gwnang Chandrajit Rupini, tei amchaini borok rok bo, chwng borok bo kok salaikha. Obono actually o twini DWS to tabo actually chini funding belai kwbang. State o jokhoni funding kwbang khe DWS o. Kintu amoni phole bo haino tini Tiprasa area o hwnkha hwnkhe sei babe group to rwjakya. Omo belai actually tamoni sanai, tamoni kaisa bwkhao emon nango Tiprasa area hinja khaijakya na sorkarni kaisa kuno ichha nukjakya chwng. Dirgo chwng aswk je bosor bosor wngnai je tamoni bono party politics khai phailaikha, sorkar tubulaikha. Phiya tabukbo chini borokni under bisingo hwnkha khe na lama hamya, twi kwrwi, current kwrwi, tabukbo tini omtwi somosya chwng face khai tongo. Aboni bagwi chwng tabuk ongkhorlaijak, omo.